Niin, tere, tere jälleen kaikille, kes siin kuulama on tulnud. Rõõm on siis teiega kohtuda jälle sellel kaunil neljapäevasel õhtul. Sügis on teie soos, aga vaatame siis, mida meie saame teha iseenda heaks, kui me oleme Skyvolt Communitysse informatsiooni juba hankima tulnud ja kui meid on see informatsioon kõnetanud, me oleme astunud sammu ja saanud partneriks. Ja mida me siis saame teha selleks, et infot edasi jagada ja ise ka sellest informatsioonist siis sellest jagamisest nagu tulu saada. Mina olen Heli Tennosar, et olen Skyvolt Communitys aastast juba tegus aastast 2016 ja ma võin öelda, et see on ääretult äge firma, kes tõepoolest viib oma teod kõik ellu ja toimetab väga-väga aktiivselt selle nimel, et see transpordiliik siis, mis on siin minu selja taga ilusasti näha, saaks siis olla tõepoolest kättesaadav kõikidele inimestele siin planeedil. Et tööd käivad, võin ma julgelt öelda, ja üsna peagi on investoritel siis hea võimalus saada sissetulekut, aga praegu ja räägime siis partnerluse poole pealt, et senikaua, kuni me siis ootame dividende, mida me siis teha saame, et millised on siis need lihtsad sammud, mis aitavad meile tuua ka nii-öelda sissetulekut. Ja vaatame siis need sammud läbi. Et sellised 7 sammu on mul siin välja toodud. Kindlasti on vaja panna paika eesmärgid. Kindlasti on vaja kontaktide nimekiri koostada, vaja on aega planeerida, vaja on kohtumistele kutsuda. Tuleb siis ka teha esitlusi, lühiesitlusi, pikki esitlusi vastavalt siis oma valikule. Ja kindlasti tuleb õppida juhendama oma meeskonna liikmeid. Ja viimane punkt, mida ma täna puudutan, on siis vastuväidetega tegelemine. Et need on ka ühed komistuskivid olnud läbi aegade, mis siis takistavad meil liikumist. Aga vaatame samm-sammult. Et kõige esimene selline samm on hoopistükkis välimus. Et tuleks ka hoida siis ennast korrektselt riides. Et kui me lähme kohtumisele, siis meie oleme visiitkaart ja kindlasti hinnatakse meid välimuse järgi. Nii et korrektne riietus, meestel pintsak, triiksärk, lips või pea olema. Võib-olla all selline kena teksapüks ka, mitte ülikond siis, aga alati ülikond on selline väga teretulnud. Et ütleme siis nii, et kontoririietus, et naistel rohkem valikuid seal, kostüümid, kenad kampsunid. Ka meestel võib kena kampsun olla, miks mitte. Kenad kampsunid, kleidid ja selline hea valik, et no vähemalt oleks selline viisakas kontoristiil. Ja keha puhtus on oluline, ka puhas hingeõhk on oluline. Nii et jälgige siis seda ja parfüümidega ka pigem olge tagasihoidlikud, et ärge väga palju pange, sest maitsed on inimestel hästi palju erinevad. Nüüd, kui istute maha ja hakkate paika panema oma eesmärke, et mida te üldse siin Skyvolt Communitys saavutada tahate kui partner, ehk siis vaja on välja mõelda, kuhu te jõuda tahate, millist staatust meie marketingplaani karjääriredelil te siis saavutada püüate. Et kui mina alustasin, oli kõige kõrgem staatus, oli top ekspert ja selle ma saavutasin. Ja nüüd järgmine staatus on Sky ekspert, et sinna on mul veel maad minna. Aga see smart süsteem on selline hea ja lihtne süsteem, mille järgi hakata siis oma nagu eesmärke paika panema. Et S tähtsin selles süsteemis võiks tähendada, et selge ja konkreetne. Et te mõtlete välja, valite oma inimeste seast välja need inimesed, et kes teile tundub, et nendega te koos võiksite meeskonda luua ja oma tööd teha. Et kes on need teie inimesed, et valite välja, et teil oleks selgus, kellega te koostööd teete, siis kõige esimene asi muidugi iseenda jaoks on see miks. Et miks te üldse
tahate seda Skyworld Community infot jagada . Minu miks oli see , et ma nägin selles firmas tohutut potentsiaali ja ma nägin , et meie inimkond vajab transporti , mis on ökoloogiliselt puhas ja mis tõepoolest ei võta maapinna pealt eriti palju ruumi , et maapind jääks alles , ei ohusta seal loomi ja linde nii palju , et ta liigub seal teisel tasandil ja on hästi innovaatiline , et mind kõnetas nagu see kõik , kogu komplekt kokku . ja kui teil on siis selge , miks , siis kindlasti mõelge läbi , kus , kuidas ja mismoodi te tegutsemist alustate . Et kas see on teie nii-öelda mentori toel või te hakkate ise tegutsema , et kuivõrd tugevad te juba selles info valdamises olete . Et seda kindlasti oma mentoriga koos alustage ja arutage läbi . Nüüd teine täht , M-täht on mõõdetav . See tähendab , et te võiksite oma eesmärgid paika panna sellised , mis oleks mõõdetavas järjekorras . Et tõepoolest saaks mingigi sellise ütleme pidepunkti järgi määrata , kuhu te jõudnud olete . Et väga hea on selleks kasutada meie kabinettides olevat partnerluse marketing plaani , sest seal on karjääriredeli pulgad , seal on alates siis liitumisest kuni siis Sky Expertini välja kõik need sammud olemas ja võib-olla kõige selline esimene arvestatav staatus , kus juba tõepoolest võite endale õlale patsutada ja öelda , et te olete midagi saavutanud , on siis liidri staatus . See tähendab , et teil on juba kolm partnerit , kolm investorit , kes on teinud $200 ulatuses investeeringu ja te ise olete investeerinud $200 ja kogu teie esimese liini investeeringud kokku on siis $2000 . Et need ei lange päris nii kokku , et teete kolm investorit ära ja teil on kohe see staatus olemas . Need investeeringud peavad olema siis kokku 2000 . Et parem on siis leida veel neid investoreid sinna esimesse liini nagu juurde . Või siis on teil lihtsalt endal võimalus maksta siis korraga mingi paketi eest välja , et siis või ka teie nendel investoritel , et nad võtavad selle kohe välja makse , et siis tuleb teil see summa kokku . Aga see on selline esimene arvestatav samm ja see on mõõdetav samm , nii et sinna võiksite te siis esimeses järjekorras püüelda . Nüüd A-täht selles süsteemis tähendab atraktiivsust , aktuaalsust . See tähendab seda , et mis teid köidab siin selles süsteemis , mis on see , mille pärast teie olete siia sellesse süsteemi tulnud . nagu partner , ma just mõtlen seda , et kui investor , siis investor tuleb teadagi , miks ta tahab panna oma raha edaspidiseks tulu teenima ja siis ta panebki selle kenasti siia investorina dividende teenima ja ootab seda aega , kui siis need dividendid tulema hakkavad . Mida meile muidugi lubati ka , et üsna pea . ja minu jaoks atraktiivsus oli see , et see firma kogu aeg areneb nagu edasi , et ei ole ainult see toode , mis mul siin selja taga on , ainukene toode , vaid et tõepoolest on siin veel tooteid , mis on väljatöötamisel ja mida on juba ka presenteeritud , nii ökomajad kui nutitarad kui ka klaas , mis on väga paks ja soojuskindel ja purunematu , et väga palju muid asju ka on sellel firmal plaanis teha ja juba sellepärast köitis mind see , et minu jaoks oli see firma Skyworld Community väga atraktiivne . Nüüd R-täht siin selles tabelis ehk siis smart süsteemis , targas süsteemis , tähendab siis reaalselt saavutatav . Ehk kui me paneme omale eesmärke , siis me paneme lühiajalised eesmärgid , pikaajalised ja lühiajalised võiksid siis olla tõepoolest reaalselt saavutatavad .
pikaajalised võivad olla väga ulmelised, et tõesti 5 aasta eesmärk võib olla üli väga kõrge staatus. Nii et ärge üldse kartke sinna pikkadesse eesmärkidesse midagi väga ägedat panna. Aga lähimad eesmärgid võiksid olla ikkagi nagu mõistlikkuse piires, et oleks nagu ajaliselt mõeldud ka selle peale, et kohe ei ole info veel selge ja alguses kulub umbes 1-2 nädalat kuni kuu selle peale, et kõigest süsteemist aru saada ja siis läheb nagu mühinal töö lahti, nii et mina pakuks, et see esimene liidri staatus võiks olla siis pandud paika kuni kuu aja peale. Et kui te saavutate selle varem, siis hurraa, saate ennast õnnitleda selle eest, et te olete väga tubli olnud ja saanud sellise kiire tulemuse. Nüüd viimane tõhtäht tähendab siis täpsustatud ajakava, et kõik need asjad oleksid ajaliselt ohjatud, ehk eesmärgid võiksid olla pandud paika siis ajaraamidesse. Ja mida siis tähendab? Tähendabki siis seda, et oleks vaja planeerida oma aega. Ajaplaneerimine siin Skyvolt Communities ja üldse sellises süsteemides, kus kasutatakse suust suhu info jagamist, on hästi oluline. Nii et kui te käite ka näiteks päevatööl, siis kindlasti oleks vaja panna kindlad päevad ja kindlad tunnid ajana nädalasse kirja, millal te siis konkreetselt Skyvolt Communityga tööd teete. Nii et mina soovitan teha siis sellise kava järgi, et meil oleks igapäevaste tegevuste nimekiri, meil oleks nädalaplaan, kuuplaan, 6 kuu plaan, aastaplaan ja 5 aasta plaan. Aga kõigepealt paneks paika kõige suuremad eesmärgid. Ehk siis nii nagu siin see tafli peal mul on, et kõigepealt paneks plaani kas või 10 aastaks paika, siis 5 aastaks, siis aastaks, 1/2 aastaks, 3 kuuks, kuuks, siis nädalaplaan ja siis igapäevane tegevuste nimekiri. Ja kuidas saab siis kasutada seda tegevuste nimekirja? Meil on olemas välja töötatud mapid, väga ägedad mapid, lihtsad sammud, mis toovad edu, on siin selle mapi pealkiri. Ja need ongi mõeldud partneritele, siin sees on päris palju informatsiooni, täiesti eesti keeles olemas ja siin on ka see koht, kus saab kirjutada oma eesmärgid, nagu siin kirjas on, et nii esimeseks kuuks, aastaks kui 3 kuuks, et koos mentoriga saate need kenasti läbi arutada, aga siin on ka, nii, kuidas nimekirja teha selline väike selline soovitus ja kuidas telefonikõnesid teha selline näidised olemas, et seda mappi ma soovitan soetada kõigile endale, kes siin tööd teevad, et oleks siis selline väike pidepunkt, kus saab seda kasutada. Ja mis on veel vajalik siis ajagraafiku puhul, et selline kalenderplaan, et kas siis kalendermärkmik või siin samas selles mapis on sees väga äge plaan, see, mis siin tahlilgi on, täitsa olemas, seda saab siin pärast kopeerida, nihutada. Et see kalenderplaan on sellepärast äge, et ta on hästi kompaktne. Ja ta on kohe silma all, et kirjutategi sinna kellaajaliselt, kuupäevaliselt, nädalapäevaliselt. Kirjutate siis endale näiteks inimese nime ja sinna alla, kus on tegevuste nimekiri, valite tegevuse. Näiteks esitluse tegemine number 1. Ja kui te olete esitluse kokku leppinud, näiteks kell 10 esmaspäeval, panete sinna nime Priit ja number 1 järgi, ja te teate, et Priiduga on esmaspäeval teha vaja esitlus kell 10. Ja kogu see tabel on siin teil kohe silma all. Siia on lausa kõik nädalapäevad kirja pandud. Muidugi ma soovitan, et võiks olla puhkepäevasid ka ikka, et puhkate vähemalt paar päeva nädalas. Aga kui huvi ja tuhinat on, siis võib kasutada kõiki päevi et või mingeid tunde nendest päevadest. Ja mulle see väga meeldib, et seda saab uuendada ja ta on tõepoolest kogu aeg silma all. Muidugi täna on meil väga palju internetipõhist ja Google kalender on olemas. Ka seal on päris mugav, saab kustutada ümber tõsta, et saate ka seda kasutada, kes siis interneti maailmas on hästi tugevalt sees.
Nüüd järgmine samm, mis meil vaja teha on inimesed meie ümber vaja kirja panna, kes on siis meie isiklik võrgustik, sest nendest algab kõik pihta ja nendele me hakkamegi infot jagama. Nemad on meie nii-öelda võtmeisikud, edu võtmed. Ja kuidas me siis paneme nimekirja paika? Et meil on esimese ringi kontaktid, teise ringi kontaktid ja kolmanda ringi kontaktid. Esimene ring on see seltskond kõik, kes meil kohe meelde tuleb, et ilma mõtlemata kõik lähituttavad, sugulased, kõik paneme kirja, kirjutame paperi peale ja ongi olemas. Teise ringi kontaktide kirja panemiseks võtame meie appi siis sotsiaalmeedia ja telefoni ja mis meil siin kõik on, meilid on ju, igasugused Instagramid, Telegramid. Facebookid, et sealt paneme kõik oma tuttavad kirja, üllatav, meil on seal näiteks teinekord väga palju inimesi, kellega me võibolla mitte kunagi suhelnud ei ole, et isegi imestame, et kuidas nad meile näiteks Facebookis sõbraks on saanud, aga neid kõiki saab kasutada, hakata juttu ajama ja kirjutada, küsida, kuidas tal läheb ja millega ta tegeleb ja hakata siis talle ka infot jagama, sest me kunagi ei tea, mis on inimese ootused, lootused ja väga võimalik, et temast saab uus meie partner, isegi kui me pole temaga suhelnud. Ja kolmanda ringi kontaktid on täiesti uued inimesed, kes meie ellu satuvad, et julgelt julgustan, alati küsige kontakte, pange telefoninumber kirja, e-mail kirja, te ei tea, ärge olge tarbetult tagasihoidlik, te ei tea ju täpselt samamoodi jälle, et temast, kes on uus kontakt, täiesti uus inimene teie elus, võib saada teie väga äge uus partner. Nii et kindlasti kontaktid kirja. Ja see kontaktide nimekiri võiks olla vähemalt 100 nime pikk, et kutsutaksegi siis seda 100 listiks, aga alati võib seal olla rohkem nimesid, et ise olen näinud lausa 500 listi ja mul endal ka on üle 300 nimesel kirjas. Nii et ja tuleb muidugi juurde, võiks nii öelda. Nii et kindlasti pange siis kusagile märkmikusse niimoodi kirja, et saate täiendada või siis võite ka siis arvutis kasutada, aga alati kindlam on, et paperi peal on ka. Et arvutid, telefonid teevad vahest meil kaotamistrikke ja siis on päris kahju, kui kogu see tehtud töö kusagile ära kaob. Nii et kontaktide nimekiri. Ja kui see on valmis, siis mis me siis teha saame? Me saame neid kontakte välja valida vastavalt siis enda tunnetusele ja hakata inimesi kutsuma. Et esimene koht, kuhu kutsuda, on osalemine veebinaril või siis tehnoloogiat tutvustaval loengul. Meil on olemas nii partnerluse teemalised veebinarid, dubleerimise veebinar, nii öelda, mida mina siis juhin. Neid on meil 2 korda 6. Need on tavaliselt 4 päeviti. Ja siis on meil eestikeelsed tehnoloogia tutvustuse veebinarid ja uudiste veebinarid 2 korda 6 ja ka inglise keeles on meil täiesti olemas, et saab ka oma välismaiseid sõpru kutsuda siis kuulama neid veebinare. Et samamoodi on need veebinarid siis õhtusel kellaajal kell 7 enamasti, vahest arvan, et kellaajad nihkuvad, aga üldjuhul on kell 7. Ja tehnoloogia tutvustus eesti keeles on tavaliselt meil teisipäeviti. Nii et järgmine ongi meil 11. Siis oktoobril. Ja kui on siis inimene osalenud webinaril, teie ka olete osalenud webinaril, siis kolmas samm on järeltöö. See on väga oluline. Kindlasti suhelge oma inimestega, ise ka olge webinaril ja pärast webinari helistage, suhelge, küsige, mis meeldis, kuidas meeldis, mis infot juurde oleks vaja, et inimene on sellel hetkel just info sees ja väga hea on suhelda. Ja neljas samm, kui siis te näete, et inimene on huvitatud tulema teile süsteemi partneriks või investoriks, siis kindlasti pakkuda talle toetust ja kaasatada süsteemi. Et niimoodi me saame siis selle nimekirjaga töötada ja kasutada siis seda nimekirja nende sammude tegemisel. Et kuidas siis kohtumistele kutsuda? Et see on alati selline võibolla vahest niimoodi natukene hirmutav ka, aga
Ma olen alati öelnud, et hirm on lihtsalt üks tunne, et visake see tunne nii-öelda õhku ja öelge, et see on lihtsalt üks tunne, puhas tunne ja see pole teie oma, et see pole isiklik. Ja siis see hirm annab natukene järele ja saategi siis hakata kutsuma. Et kutsuda saab siis üks ühele kohtudes loomulikult, aga väga lihtne on kutsuda siis telefoniga helistamise teel. Ja kui te tahate hakata helistama, siis enne oleks vaja panna endale paika nagu selline senaarium. Kõigepealt, mis kõnet te teete? Kas te kutsute esitlust kuulama? Kas te pakute juba mingit paketti? Et mis te siis nagu teete? Et mis on kõne eesmärk? Vastavalt sellele siis pange kirja omale punktid, millest te rääkida nagu tahate. Esialgu ei pea see ideaalselt hästi välja tulema, aga kui teil on paperi peal märksõnad kirjas, siis teil on alati võimalus vaadata ja hoida sellist joont, millest te rääkida soovite. Ja see aitab ka keskenduda siis sellele vestlusele üldse, et ei lähe nagu sellest teemast siis kõrvale. Aitab teil eesmärki saavutada. Aga enne kui te helistama hakkate, on minul suur soovitus teile. Looge omale meeleolu. Looge omale hea meeleolu ja helistage hea tunde pealt, et teil oleks selline mõnus olemine ja mõnus tunne sees, et te saaksite selle hea tunde pealt siis kenasti toimetada. Et hea on panna mõni hea lugu mängima või kuulata mõni naljalugu või vaadata mõni naljakate loomade video. Ühesõnaga midagi sellist, mis tuju heaks teeb. Et siis teil see hea tuju kandub rääkimise käigus teisele osapoolele üle ka. Kindlasti kirjutage välja alati kõik, mida inimesed saavad kasu. Et kui keegi küsib, et miks ma peaksin siia süsteemi tulema, et teil oleks siis kohe vastus paperi peal vaadata ja ette lugeda. Ja kui te kirjutate pika jutu omale paperi peale, siis märkige need lõigud ära sellise markeriga, et siis te saate natukenegi sellise märksõnadega ennast hoida joone peal. Ehk aidata ennast nagu mõelda, et millest te täpselt räägite järgmisena. Nüüd kui te räägite, siis kõne ajal naeratage, sest naeratus koostab teisele poole välja. Proovige rääkida hästi rahuliku tempoga, sellepärast, et inimesed ei saa teinekord uuesti infost hästi aru ja püüavad siis kuidagi moodi keskenduda, aga kui te hullult puristate, siis on väga raske teid jälgida. Kui te närveerite, see on alati on täiesti okei. Närveerimine käib asja juurde. Mina olen ka alati närvis, kui ma mingit esitlust pean kusagil tegema. See on täiesti normaalne ja loomulik olek. Et kui te hakkate juba rääkima, siis ma võin kihla vedada, et peale esimest minutit on see suur närvipinge nagu mööda just kui läinud. Ja kui teil on nüüd paperi peale valmis kirjutatud, siis palun ärge lugege maha. See võib kõlada robotlikult. Pigem märkige need märksõnad ära ja proovige rääkida oma sõnadega. Esialgu on see kindlasti raske, sest et kohe ei tule kõik asjad meelde, mida te rääkida tahate, aga kui te juba teete mitmendat kõnet, siis tuleb see üsna ladusalt välja. Nii et märksõnad olgu pigem selleks, et hoida teid nii-öelda teemas sees. Üks selliseid võib-olla kõige kõhedamaid asju, mis võib juhtuda, on see, et teile öeldakse ei või tänan ei soovi. No vahest võidakse ka tugevama sellise olekuga vastata, et sellised ebasümpaatseid kõnesid vastuseid võib ka olla, aga ärge sellest siis ära heituge, sellepärast, et kõik inimesed ei ole ühesugused ja väga võimalik, et te tabasite sellist momenti, kus sellel inimesel oli väga kiire. Minul meeldib alati nii mõelda, et ma helistasin nagu valel ajal, et olin valel ajal valest kohas nii-öelda. Ja kui mul juhtub selline ei tulema, et neid eisid ikka vahest juhtub, et ei tasu nagu ära ehmatada sellest, et pigem tasub kenasti vabandada tänada aja eest ja küsida, et kas on võimalus, et ma helistan teile mõni teine kord.
et teinekord siis öeldakse , et jah , helistage homme või , või helistage 2 päeva pärast või et , et ei tasu kunagi jah , ise olla selline ebaviisakas , sest me tegelikult ju elus võime veel kohtuda selle inimesega ja siis olete teie nagu võidumees , kui te olete jäänud intelligentseks . nii et pigem soovitan nii , nagu siin kirjas on , tänan , et pühendasite mulle aega ja toredat päeva teile . et lõpetate kõne hästi viisakalt . ja kui te lõpetate ka sellist edukat kõnet , siis täpselt samamoodi , tänage alati oma partnerit , kõne- või vestluspartnerit ja soovige talle toredat päeva . aga kõnede harjutamine teeb siis meistriks , nii nagu ma ütlesin , et esimene kõne võib olla natukene hirmutav , mitte võite paremini välja tulla , teine kõne juba parem , kolmas veel parem , neljas veel parem ja nii ta läheb , kuni lõpuks olete juba täielik spetsialist . Kuidas on hea harjutada ? Harjutada on alati hea , kui teil on mõni kaaslane , kas sõber või pereliige , keda siis appi paluda , et oma kõnet harjutada . Ja nii mõnigi kord on saanud sellest pereliikmest või , või sõbrast siis aktiivne partner ka . Nii et kutsuge julgelt omale appi keegi , kellega koos harjutada , sest see mänguline efekt siinjuures on ka veel põnev , et kindlasti teie sõber tahab teile niisugust vimkat visata ja vaadata , et kuidas te mingitele asjadele vastate ja teeb teile selliseid trikiga küsimusi . Ja siis on teil ka hea võimalus , et kui satubki näiteks mõni vestluspartner selline samasugune olema , et siis te ka oskate juba vastata . Halvim , mis teiega juhtuda võib , on , et keegi ütleb ei , ka seda võite proovida harjutada , et teie vestluspartner siis ütlebki teile erinevates variantides ei ja siis te proovite nende eidega toime tulla , et kuidas te saate äkki ikkagi vestlust jätkata või vähemalt siis uue kohtumise kokku leppida . Nüüd , kui ei ole kellegagi harjutada , siis täna on meil mobiiltelefonid , meil on ka arvutites võimalik panna videolindistused , audiolindistused käima ja uskuge mind , ka see on väga hea harjutamise viis , sest kohe saate aru ja näete ära , millised on parasiitsõnad teil , mida te korrutate ja kindlasti näete te ka ära oma parasiitliigutused , et teinekord vehitakse peaga niimoodi hästi palju igale poole või tehakse mingeid asju ja mina olin selline , kes kogu aeg rääkis kätega ja muudkui seletas ja muudkui vehkis niimoodi , et tänaseks ma olen selle kätega vehkimise nii-öelda ära lõpetanud , et jah , olen nagu rahulikum ja näitan ainult neid pilte , mis vajavad tähelepanu , ütleme siis nii  et aeg-ajalt võib žeste teha , et see ei , on selline nagu ei uinuta , vaid tõmbab siis korraks tähelepanu mujale ja toob jälle tähelepanu teie rääkimise juurde tagasi , teie jutu juurde tagasi . Kui te suhtlete inimesega , siis proovige luua dialoog , et ei oleks nii , et ainult teie räägite , vaid vestlus on ikkagi kahepoolne ja kindlasti kuulake oma partnerit ka , sest see annab teile aimu ka , et mida teie vestluspartner tegelikult ootab . ja samal ajal , kui te nagu kuulate , siis teie alateadvus mõtleb ja loob nagu sellist uut juttu või uut asja , mida siis järgmisena öelda . Kui te infot jagate , siis proovige olla hästi selline entusiastlik , et tead , mul on üks täiesti uus asi , millega ma tegelen , et see on ääretult äge , et ma ise olen nii vaimustatud sellest , et ma nii väga tahan sulle ka seda jagada , et tõsiselt , et see on nii äge asi , et ma loodan , et sa oled sellest samamoodi sisse võetud , nagu minagi olen sellest sisse võetud . Sest entusiasm ja optimism kandub üle siis teistele ka ja alati on ta kaasakiskuv ja tekitab huvi ja paneb siis inimesed huvituma , et millest te nii õhinal räägite . nii et kokkuvõtvalt võiks kõne välja näha nii , et te pöördute teie jaoks õige inimese poole , küsite , kas teil on hetk aega rääkida . Kui on võõram inimene , siis tutvustate ennast , võib-olla viskate väikse nalja , et selline jää sulaks seal . Noh , ilmanaljad muidugi
võib-olla ei ole kõige kohasemad , aga no midagi , et midagi sellist ägedat võiks ju välja mõelda . ja kindlasti öelge hästi lühidalt muidugi , et miks te helistate ja kui te vestlusesse saate , siis hakake küsimusi ise ka esitama , et inimene teile vastaks , et te jõuaksite siis oma eesmärgini , et mida te soovite sellelt vestluselt saada . alati , kui te midagi pakute , jätke selline õhkkond , et kõik on täiesti okei , kui inimene ka keeldub sellest , mida te talle pakute , et see ei tekiks selline olukord , et justkui te midagi kindlasti te peale surute , vaid pigem , et täiesti vabas vormis saab inimene kuulata ja ise otsustada ka . et mis mulle hästi meeldib Skyvolt Communitys on uudiste voog , mis on ajalises järjestuses , et värskemad uudised on ennem , vanemad pärast ja kabinetide registreerimine Skyvolt Communitys on täiesti tasuta ja kindlasti ma soovitan teil oma uuele inimesele pakkuda võimalust , et registreerite ta ära , seal pole kohustusi , mitte midagi , lihtsalt ta pääseb ligi informatsioonile , saab lugeda uudiste kohta ja saab siis vaadata ka neid investeerimispakette , ise vaadata , ise mõelda , ise otsustada , enne kui ta üldse midagi võtab , aga kabineti registreerimine on täiesti vaba igasugustest , nagu ütleme , sellistest maksudest ja annab hoopistükkis hea võimaluse viia ennast selle informatsiooniga kurssi , mida siis pakutakse , nii et ka seal on videosid , eks ju , ja kõike , mida meil on olemas , mida saab vaadata , et kõikidele asjadele pääseb siis ligi , kui kabinet on registreeritud , et mina enda uutele inimestele alati pakun võimalust minna kabinetis ise vaatama , ise tutvuma , sest inimesed väga palju armastavad ise uurida , ise vaadata meil siin Eestis . ja vastavalt siis kõnele , mis teil on , saavutage siis see , mida te soovite , kas see on see siis see kokkusaamine või järgmine kohtumine või siis jah-sõna , et inimene tuleb veebinarile , mis iganes eesmärgil te helistate , et te püüdke ikka jõuda selleni , et te saavutate selle , miks te helistasite . kui nüüd inimene ütleb ja et tal ei ole aega rääkida , siis alati proovige kokku leppida järgmine aeg helistamiseks , et ärge lõpetage kõnet , et ahah , okei , et hea küll siis , vaid et ma väga vabandan , et ma helistasin teile ebasobival hetkel , aga kas ma võiksin teile mõnel muul ajal uuesti helistada , et on teil endal välja pakkuda mõni päev ja kellaaeg , millal teile sobiks . ja siis inimene vaatab , ütleb , et no helistage teisipäeval näiteks kell 12 ja siis te panete oma kalendermärkmikusse kirja , et peate helistama teisipäeval kell 12 uuesti sellele inimesele . nüüd , kui meil on tegu siis partnerluse poolega juba või siis müügitehingutega , ehk siis see on see closing ehk siis lepingu sõlmimine , siis ütleme praegu siin on mul partnerluse poole pealt pandud , aga seda võib kasutada ka ütleme pakettide pakkumisel , et vaadata , kuidas siis kliendi huvi on . Küsimused on siis , et kuidas projekt teile meeldib , mis köitis selle projekti juures kõige rohkem , mis teile meeldis kõige rohkem , et need suunamised võiksid olla siis positiivsed , et me räägime ja näitame läbi oma kõne , et me ootame tagasisidet selle kohta , mis meeldis , siis inimene keskendub just rohkem sellele . Siis võib küsida niimoodi nagu sellist mängu teha , et no kui ma paneks näiteks siia 10-punkti skaala tabeli , et kui palju see info teid köitis , et 10 punkti on selline , et ääretult äge info , tahan ise ka sellest osa saada ja 1 punkt on see , et mind jätab täitsa külmaks , et üldse ei huvita . et mis see annab , kui te sellist tabelit kasutate , see annab teile ülevaate , kui palju inimene on huvitatud ja te siis teate , kas te peate infot juurde andma ja noh , eks sisetunde järgi ka olukorda hindama , et kas tasub siis juurde anda , et kui seal on väga kategooriline eitav inimene , siis anda talle võib-olla mõned sellised näpunäited ja öelda , et kui te tahate , et te võite iseseisvalt uurida , et kabineti avamine on täiesti tasuta ,
et saame teile siin kabineti ära teha, et pääsete ise vaatama, uurima ja siis otsustate, et kas see info teile meeldib või mitte. Aga selline 10-punkti süsteemi kasutamine on alati hästi hea. Nüüd, kui me puudutame konkreetselt partnerluse poolt, kui inimene tuleb partneriks, siis Skyvolt Communities on boonused. Ehk siis info jagamine on tasustatud, meile makstakse boonuseid jagatud investeeringute sissetoomise eest, jagatud info eest ja investeeringute sissetoomise eest. Ja Skyvolt Community maksab väga heldelt, lausa 15% esimeselt liinilt teile tagasi boonustena. Ja kui on nüüd partner tulnud selleks, et ise ka sissetulekut saada, siis küsige, kui suur on summa, mida ta kuus soovib teenida. Püüdke jääda esialgu. Küsige, et esimese, ütleme, paari kuu jooksul, kui suur see summa on. Et jääge esialgu sellisesse mõistlikkuse piiridesse. Aasta paari pärast võivad need summad olla juba ulmelised. Kui inimene teeb tööd, on täiesti pühendunud, toimetab, tegutseb, siis pole piire. Meil siin inimesed teenivad sadu tuhandeid kuus. Et kõik on võimalik, absoluutselt kõik on võimalik. Aga tööd tuleb teha nagu igas teises firmas. Ei ole nii, et ise tulevad teile need mõnusad dollarid sinna kabineti boonuskontole. Küsige inimese käest, kui palju see summa on. Ütleme, et lepite kokku seal paari tuhande peale, et see võiks olla kuus, esialgu paar tuhat lisaraha. Siis küsige järgi, kui palju on ta nõus aega panema selleks, et seda 2000 saada. Et kui ta ütleb, et tunnikene nädalas, siis tunnikene nädalas ilmselgelt sellise tulemuseni ei pruugi viia. Pole küll muidugi kindlasti kivisse rajutud see, aga suure tõenäosusega oleks vaja rohkem aega panustada. Et kui inimene panustaks igapäevaselt 2 tundi tööpäeva raames, siis on see täiesti mõeldav. Ja siis te võite inimest provotseerida, et kui mina tulen appi, sinuga koos tegema, aitan sul esimesi esitlusi koos teha, nõustan sind, räägin sulle kõik süsteemid asjad lahti, et kui palju sa siis oled koos minuga aega nõus panustama. No inimesel tekib siis ma natuke kindlustunnet, kindlasti ta ütleb, et olen nõus juba rohkem panustama, et davai, teeme siis rohkem tunde. Ja siis te võite välja pakkuda 10 tundi nädalas koos ise endaga, et igal tööpäeval 2 tundi, ja niimoodi järjest pool aastat, et siis seda sissetulekut saada ja seda ka kindlustada. Ja kui inimene on nõus, siis alustage koostööd, et küsige, kas me teeme kohe registreerimise ära ja võtame ka partnerluslepingu lahti ja vaatame need marketingi asjad üle. Nii et olge igatepidi toeks ja aidake siis inimesel registreerida. Ehk siis see ongi see järel töö, järel tegevus ja tugi ja abi teie poolt oma nii-öelda partnerile. Kui nüüd tegu on investeerimispakettidega, siis siin Skyvolt Community on jälle väga lahke ja tulnud vastu ilma intressid, et ta annab järelmaksu võimaluse ja meil on järelmaksupaketid, mida saab siis ka ühekordse investeeringuna välja maksta. Nii et alati võib küsida inimese käest, et kas te soovite valida järelmaksu või soovite ühekordse investeeringuna. Et see jälle tekitab olukorra, et inimene mitte ei mõtle, et kas ma valin või ei vali, vaid et millise variandi ma siis valin. Ja kui on räägitud ka partnerlusest, siis võite küsida, et kas enne teeme partnerlusleppe ja valime paketi või siis valime paketi ja peale seda teeme partnerlusleppe. Et variandid ja võimalused on siin hästi erinevad siis. Nüüd vastuväited. See on minu jaoks liiga kallis, on selline kõige esimene vastuväide. Mulle meeldib alati mõelda, et inimesed virisevad eriti täna, praegu, kui kõik asjad lähevad kallimaks. Siis ma olen alati öelnud, et jah, absoluutselt kõik asjad on kallid ja kõik läheb ainult kallimaks. Et, aga ma näitan ära. Ma teen oma kabineti lahti, vaatame, millised investeerimispaketid on. Et ma tean, et inimestel on mällu sööbinud mõte, et investeeritakse suuri summasid. Aga Skyvolt Communities on paketid, mis algavad $50 pihta.
ja need ei ole üldse üle mõistuse suured summad, mida saab siis investeerida, aga see tulu, mida hiljem saada on võimalik, on kardinaalselt suurem. Nii et kindlasti ma näitan ära võimaluse, kuidas ise infot jagada ja saada sissetulekut ja näitan ära kindlasti esimesena kõige väiksemad paketid ja hiljem siis ka suuremad paketid. Nüüd, kui inimene ütleb, et tal pole nii palju raha, et investeerida, siis kohe kindlasti näitan ma ära partnerluse poole, ütlen, et siin on võimalus infot jagades saada boonuseid. Ja kuna siin on suhteturundussüsteemi käik, nagu ütleme, info jagamise mudel, siis siin Skyworld Communitys on väga suur pluss see, et selleks, et saada boonuseid, ei pea te ise olema investeeringut veel teinud. Nii et te saate jagada informatsiooni, saate boonuseid ja siis saate teha nendest boonustest oma investeeringu. Samas saate te neid boonuseid alati ka pangakontole välja kanda, kui neid tuleb rohkem, kui te olete otsustanud investeerida. Nii et võimalusi on siin tohutult palju. Nüüd, kui inimene tahab läbi arutada seda oma kaaslasega või sõbra kolleegiga, absoluutselt alati on see teretulnud, kõik tulebki läbi arutada, mitu korda mõelda, võib-olla isegi vahest infot mitu korda üle lugeda. Andke inimesele see võimalus, kindlasti leppige kokku järgmine kohtumine ja jagage seda infot siis teistele sõpradele, kolleegidele ka. Nüüd väga hea vastuväide, millega nii tihti kokku võib puutuda, on see on püramiidskeem. Mulle hästi see meeldib. Ma alati küsin, et mida teie jaoks püramiidskeem tähendab? Mõned seal siis järsku jäävad vait, ei oskagi mulle vastata. Nad on lihtsalt kuulnud kusagilt, et öeldakse püramiidskeem ja ise nad ei teagi tegelikult, mis see tähendab. Aga on ka neid, kes siis ütlevad, et jaa, et see on selline süsteem, kus raha pannakse sisse ja esimesed, kes ütleme nii-öelda selle süsteemi tipus on, saavad raha. Ja viimased jäävad siis umbes ilma. Ja tegelikult püramiidskeem selline täpselt ongi, et seal ei ole ühtegi teenust ega toodet. Pannakse raha sisse, võetakse raha välja ja ükskord see süsteem kukub kokku. Aga Skyworld Communitys on olemas. Reaalselt toimivad, täiesti välja töötatud, sertifitseeritud junibusside mudelid. Meil on olemas kiirrongimudel ja junibussidega olen ma ise isiklikult isegi juba sõitnud, aga videosid selle kohta, kuidas nad toimivad, töötavad, on YouTube'is hästi palju olemas ja neid saab siis näidata. Ja meil on olemas ka transpordi jaoks, ütleme, kaubatranspordi jaoks, konteinerveo transport ja trass, mis meil on välja töötatud siis Araabia Ühendemiraatides, Sharjas. Ja vot kõiki neid keskusi saab ka näidata, et meil on Ökotehnopark Marina Gorkas Valgevenes, meil on innovatsioonikeskus Araabia Ühendemiraatides, ühel rikkamal maal, mis võttis enda juurde, andis maa selleks, et me saaksime teha oma katsetusi nii-öelda. Et araablased on väga targad, nemad ei võta kunagi midagi vastu uisapäisa. Nii et selle peale tasub ka mõelda. Ja kindlasti ma näitan siis neid videosid ära. Siis ma näitan ära ka äriplaani ja näitan ära, mis meil kõik tehtud juba on selle heaks. Nii et Skyworld Community'l olemas on siis tooted juba. Ja tulevikus me hakkame pakkuma ka teenust just transpordi näol, nii reisijate vedu kui kaubavedu. Nii et siin ei ole tegu siis püramiidskeemiga ja selle väite saab siis hästi kergelt kummutada. Nüüd esitlused. Kuidas me saame esitlusi teha? Esitlused on lihtne teha kas lühikesed esitlused. Selleks on olemas meil väga mõnusad brošüürid. On nii vene kui inglise keeles. Ja siin sees on väga ägedad pildid, ilusad värvilised pildid. Ma otsin teile siit mõne võib-olla näha. Siin on siis tehnoloogia looja Anatoli Junitski, kes selle siis välja töötas, selle tehnoloogia. Siin on näha siis mudelid, näha natukene tehasest 1,2.
Ja sõit vaid mudeleid siin juba, mis on olemas, mis on välja töötatud. Siis on siin ratasmootori kohta informatsioon täiesti olemas, et tihti küsitakse just selliseid ja tehnoloogilisi küsimusi, et mis moodi see tehnoloogia siin töötab, toimib. Siis hästi hea on näidata siit sellest kataloogist võt seda pilti, et milline see ratasmootor välja näeb ja milline see trossrööbas transport siis välja näeb. Ja mis meil veel on olemas, meil on selline eesti keelde tõlgitud raamat, Junitski küsimuste ja vastused, 100 küsimust, 100 vastust. Ja seda ma ka soovitan teile hankida, et teil oleks olemas, et seda saab inimestele lugeda anda ja seda saate ise ka läbi lugeda, olete palju targemad ja oskate siis infot jagada. Nüüd selle kataloogiga on hästi lihtne teha lühiesitlust. Hästi lihtne. Näitate pilte, räägite juttu juurde ja 15 minutit ongi informatsioon jagatud. Nüüd pikk esitlus. Seda võib teha siis PowerPointina. Kõik need slaidid on meil kabinetides partnerluse all olemas ja saate seal, seal on isegi tekstid slaidide juures olemas, et mis millest rääkida, saate kokku panna seal kenasti oma sellised slaidid ja teha sellist pikemat esitlust, 45 minutit. Esialgu soovitan seda esitlust teha siis koos mentoriga. Sellised 5 esitlust võiksite koos teha. 2 tükki teeb mentor kõigepealt ise, teie vaatate, konspekteerite, kuulate, mõtlete kaasa, mida räägiti, panete tähele. 3. esitluse teete pool ja pool, valite sellised osad endale välja, mis tunduvad siis teie jaoks nagu jõukohased ja mida te tunnete juba, et okei, ma sellest võin rääkida. Ja 2 viimast esitlust teete siis iseseisvalt, mentor vaatab, jälgib, teeb selliseid märkmeid endale, annab teile teada, räägib, mis läks hästi ja kindlasti näitab ära, kus saab midagi paremini teha. Aga sellises positiivses võtmes kindlasti mentoritele ka panen hinge peale, et säiluks siis see entusiasm ja tahe toimetada. Nii, siis näidake inimesele ka seda, et miks meie projekti on arukas investeerida, kuna see tõepoolest on tuleviku transport, tuleviku projekt, tuleviku selline teema, teine tasand, ökoloogiliselt puhas, odav ja kiire ehitada. Ehk siis siin võiks öelda, et on win-win süsteem, et nii ehitajale kui tarbijale on ühtemoodi kasulik. Rääkige sellest, et meie süsteemid, mis me teeme, on hästi kontrollitud. Pangad teevad meiega koostööd, pankadel on nõue alati oma kliente kontrollida, et tegu on siis usaldusväärse kliendiga. Kindlasti suhelge kliendiga, uurige, mis teda kõnetab. Inimeste huvid ja soovid on erinevad, miks nad investeeringuid teevad. Et väga paljud loomulikult tahavad dividende saada tulevikus, ehk kasumit, aga väga paljud ka tahavad jätta ökoloogilist jalajälge maha või siis olla esimesena millegi ägeda uue sündimise juures. Nii et too välja kindlasti paketid eelised, räägi enda aru saamast projekti kohta, miks sina seda projekti armastad, miks sinule see meeldis, miks sina oma valikud siin tegid. Näita konkreetseid investeerimispakette, näita kõige odavamaid, näita kõige populaarsemaid, need on 1000 ja 2000 paketid ja näita siis ka kõige kallimaid pakette ja räägi, mis on nende vahe. Selgita, et meil on arenguetapid, me oleme juba 14. etapis ja kokku on meil neid 15, kui etapid on lõppenud, on aktsiad läbi müüdud ja algab siis aktiivne arendusprotsess. Et arendus käib juba praegu erinevate, ütleme, trasside projektide ettevalmistuseks kulub aega ja kulub päris mitu aastat aega. Praegu on juba väga palju tööd ära tehtud ja ma arvan, et järgmisest aastast hakatakse mõningaid trasse juba ehitama. Et kindlasti on see üsna lähiaja teema. Ja veel aita siis inimesel registreerida kabinet, avada siis enda võimalus investeerida ja näidake ära ka, kuidas partneriks saada, et partnerluse all tuleb siis kokku leppida partnerlusleping, ehk siis allkirjastada.
kui te nüüd infot jagate inimestele, siis väga mõnus on, kui teil on need brosüürid, kataloogid olemas. Partneritele võiks olla teil mõned sellised lihtsad sammud, mis toovad edu sellised mapid ka. Neid mappe me muuses jagame täiesti tasuta, nii et võite meie käest küsida. Et nii palju, kui meil siin alles veel on, et juurde neid praegu enam ei trükita, kuna me oleme nii lõpujärgus juba. Aga midagi teil võiks olla, sest see tõstab firma usaldusväärsust, see tõstab teie usaldusväärsust, kui on siis panustatud reklaammaterjalile. Et inimesel see on selline psühholoogiline moment, et ta vaatab, et aha, et midagi on firma logodega olemas. Ja veel kord toonitan, et järeltegevused siis peale kõnet on hästi olulised, et kindlasti viige kõik need materjalid inimesele, mis te olete lubanud, saatke või viige kohale, antke talle raamatukesi lugeda, julgustage teda ise kabinetti avama ja lugema ja teadke, et statistika järgi selline kiire suhtlus on alati edukam. Sest inimene mäletab päev pärast, ütleme sellist esitlust, webinari, seda infot 70% vähemasti ja ta teab täpselt, millest te räägite. Kui te eelistate talle 10 päeva pärast, siis ta selles igapäeva melus on võib-olla selle äragi unustanud, mida ta kuulis ja te peate päris palju otsast on peale oma tööd alustama. Nii et minu soovitus on ärge laske klientidel maha jahtuda. Ja hoidke siis kätt pulsil. Mina tänan teid osalemast ja siin on järgmised webinaride ajad. Tehnoloogia tutvustus on siis 11. oktoobril kell 7 õhtul ja dubleerimise koolitus toimub 6. oktoobril kell 7 õhtul. Ootan teid siis kuulama jälle, võtke sõpru tuttavaid kaasa, kaasake nad süsteemi ja tooge nad siis dubleerimise webinari kuulama, et neil oleks nagu hea mõelda, kuidas neid esimesi samme teha. Et aitan teid siis kaasa nii-öelda selle poole pealt. Ja mina soovin teile mõnusat algavat nädalavahetuse reedet juba, viimane tööpäev, jagage informatsiooni. Jagage julgelt, inimesed täna ootavad võimalusi, kuhu paigutada oma raha, sest raha väärtus kahaneb tohutu kiirusega ja ma väga soovitan teha selline investeeringuid. Ja SkyVault Community on üks nendest firmadest, kuhu siis julgelt võib panustada. Nii et jagage infot, nautige sügist ja peatse kohtumiseni.